Ini gue pengen bikin nanti. Saya minta itulah. Apa? Minta apa? Apa namanya? Yang belum. Hah? Yang belum. Diam, kul, kul, kul. Banyak jangkriknya, kul. Lu kagak cocok makanan Itali, lu pantasnya batu bete lu kecapin. Batu bete. Batu bata. Bata yang tebel bete, batu bete. Bete. Batu bete, batu bata. Doyannya apa? Itu kalau Biasa. makan. Bibir saya ini omnivora, pemakan segalanya. Pemakan segalanya. Dumen. Ah. Ah. Hah? Katanya rumahmu gede, nggak taunya rumahmu ngeledek saya ini, Meng. Kenapa? Rumahnya runcing gitu, Ya Meng. memang rumah harus lancip biar airnya turun. Oh, ini Ini bukan rumah gue, ini pos satpam. Oh, gua Lu kurang ajar lu tadi lu. Kenapa, Meng? Naik bajai duduk di depan. Emang kenapa? Ya kesian supirnya kagak muat. Lu gila lu. Rumahnya kenapa? Lu tau nggak? Duduk naik bajai duduk belakang. Duduk depan kan, kalau ke belakang kan kasihan tukang bajanya ketancap terus malah. Iya. Pantes gue disangkain bawa belati. Nggak tanya apa, Meng? Ya lu maju. Lu maju mundur, maju mundur. Meng, Ah. kalau udah pegang gitar nih, wah, Nggak itu cocok mahalan gitarnya sama muka lu. nggak ngerti Lu sih. bagusnya tutup botol dikocok-kocok. Terus? Iya mainin lu mainin. Oh, icik-icik gitu. Iya. Kamu nggak tahu, Elton John tuh belajar sama siapa? Sama lu. Eric Clapton belajar sama siapa? Sama lu. Gurunya sendiri. Oh, paling So tahu Eric kenapa? dari cara megangnya udah kelihatan. Pemain gitar. Jalan. Set, set. Baru 5 langkah orang teriak, maling, maling. Ya, Itu kalau megangnya gini. Iya tapi kan nggak nyesuaiin gitu. Kalau gini jelas. Ini. Mana? Set. Nah, pengelana, set. Gitar tua. Mas Komeng sama Mas Koki. Ngomong yang sopan. Ini teman gue ahli gitar. Kasih tahu, Ngomong Meng. barengan. Saya. Nih, Kasih lu. tahu, Meng. Nih, tuh gitar sama biola ngumpul. Wah. Ya kan? Bener-bener. Ini kebanyakan kegesek biolanya. Kayaknya kelihatan nih seorang penyanyi yang hebat. Tahu, Wow. kok tahu? Kok tahu? Kok tahu? Emang nyamuk lu tepokin. Kelihatan seorang yang penyanyi yang bibir yang hebat itu bibirnya maju. Kamu tuh botol Dia kecap justru lah nggak itu. perlu lagi mikrofon. Orang kayak gini kalau nyanyi. Kamu nggak tahu suara saya. Ye, berapa Begitu orang? saya nyanyi, wah, Sepenonton. bubar. Histeris ngasih bunga. Oh, bunga. Wah, salah pot-potnya. Nyambit. Itu pas. Berarti penonton mengetahui siapa yang main. Kamu Coba tahu begitu. nggak penyanyi dari Malaysia siapa namanya? Ami, Ami. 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 Ami, Ami penang tak jemu. Bukan. Ami Ami jabang bayi. Si itu perempuan itu. Oh, si itu, ya. Oh, Nur Halijah. Wah. Nur Halijah. Nur Halijah. Bukan apa lu? Bukan Nur Baut. Nur Bau. Lu masuk aja kandang, gua males ngomong melu. Mendingan kita langsung aja ke rumah ya. Ayo, ayo. Ngapain sih dia? Ayo. Ayo deh, sana. Ah, bekecot. Tampang. Dia nggak tampang penyanyi tuh. Tampangnya penipu. Muka sama rambut sama majunya. Aduh. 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 Ya yang datang kolesterol saya naik. Aduh. Iya. Besok kan kangen sama Tompe A yang atu itu. Iya, saya tahu, saya tahu. Pengen diputer-puter deh. Jangan dong, kalau diputer-puter ntar saya lemes. Ya, kok gitu sih? Iya, Yayang. Iya, AA. Nanti kita jalan-jalan. Ah, jalan-jalan mau. Iya. Biasa orang jalan-jalan udah umum. Ah, Kita guling-gulingan. Ya, parah-parah dong badan. Mau naik apa? Maunya sih pengennya naik motor, jangan-jangan jalan kaki mulu, kaki bengkak nih. Jangankan naik motor, naik pohon saya mau. Naik pohon. Belum pernah kan pacaran naik pohon? Emang tasa monyet? Kita main monyet-monyetan. Ya kan? Iya, ah, daripada Kamu nunggunya di halte. Di halte? Ingat, nunggunya di halte jangan di pinggir jurang. Di halte. Kalau di pinggir jurang dijorokin mati dong. Ya, jangan dong. Emang layang-layang? Belum, jangan dong. Saya kan belum tahu rasanya, Bung. Oh, mau. Jual boneka. Wah. Bapak Satpam ternyata cerdas memilih pacar. Jelas. Sedia payung sebelum hujan. Iya. Iya, kayak pacarnya seperti pelaut. Oh, kok bisa tahu? Di mana-mana bawa pelampung ya. Maaf ya, maaf. Maaf nih, itu bukannya pelampung. Bukan pelampung. Apa? Ban serep. Eh, tadi latihan gak ada celah-celahan Pak Bam, gue. Iya, Pak Bam, iya. Pak Bam, beli boneka untuk pacarnya. Mau boneka monyet? Boneka monyet yang besar ini murah. Berapa? 100.000. Karena dia punya kelebihan bisa menyanyi. 100.000. 100.000. Bisa menyanyi? Bisa menyanyi. Yang kecil 300.000. Mau yang kecil aja. Lu kecil kemahalan. Ini yang ngarang lagunya dia, Pak. Jadi lebih mahal. Oh, pencipta lagu. Iya. Mau yang kecil aja, mau yang kecil. Iya. 300.000. Oke. Untuk pacar Bapak. Waduh, kasihan bonekanya cepet gede nih. Waduh, Iya. rupanya monyetnya mirip kayak pedagang. Ya. Ya. 300.000, terima kasih Pak Satpam. Ya. Ya. Ah, boneka beruang mau lagi, ah. Shh, itu bukan boneka beruang, emang beruangnya yang dagang. Ngawur beruang kecurut. Ya, ya. Oh, cecurut, cecurut. Aa, kan kalau kangen di rumah bisa peluk monyet. Langsung inget Aa deh. Oh, iya. Berarti saya monyet gitu. Iya, cuma kan beda bulunya. Ini bulunya lebat, saya jarang. Jadi, nih, gue udah nyiptain lagu buat lo. Judulnya Bibir Trenggiling. Lo kira-kira nadanya di mana dulu? Ya. Saya sudah ngira judulnya, saya udah ketawa dulu. Malah judul aku Bibir Trenggiling. Ya bukannya, lo kan tinggal nyanyiin doang. Nggak enak, tapi Coba udah. gimana cara megang gitarnya kalau penyanyi? Kamu kalau nyanyi lagu itu soundtracknya tuh filmnya harusnya film King Kong gitu loh enak. Masa udah coba. Kamu minta lagu apa? Kalau main ini gitar. lagunya waktu saya lagi. Cara megang gitarnya gimana? Alah, cara megang Yang gitar. pertama udah- kan, ini kan Alah. penonton semua nih. Ya, kalah. Lu pemain gitar nih naik sihir. Masa lu naikin begitu? Tuh gitar bisa bunting. Enak aja. Coba ayo, ayo. Bunting mah sadis banget. Oke, siap. Oh, ini. Nadanya di mana? Samain. Nada, senar sama bibir mesti sama. Itu buat lagu. Kamu sama saya ini sebenarnya kalau soal musik itu belum ada apa-apanya, Ya, coba, Meng. coba. Kamu coba. harus tahu intonasi, Intonasi? speed nada, Ya. 4/4, 2/3. Apa itu maksudnya? Persneleng gitu loh. Emang balapan. Lagu yang lama, yang jarang orang denger. Coba. Orang denger? Ya. Wah. Anjing melodi. Oke. Oke. Ah, anjing melodi. Wah. Lumayan. Ya, coba, coba. Aku melodinya, kamu anjingnya ya. Oke, ini lagu soundtracknya film ini. Apa? Titanic. Titanic, coba. Buset. Makan apa sih lo? Mang bau. Coba. Oh, my love. Oke. Set. Makasih, makasih. Be, ini gua pengen tahu nada lo. G pakai G. G, G, G. My love. I, ya. My darling. Iya. Iya. I found Ah. Oh, you touch. Lo tau nggak? Apaan? Alah udah dia masih nyanyi. Ini dia nyanyi tau nggak? Itu tetangga tuh 6 orang yang keguguran. Oh, lu tadi dari luar? Iya, gara-gara denger suara dia. Ya. Ini kangkung dari segeram pelayu. Denger suara dia. Hubungannya apa sama suara saya? Kamu tahu nggak? Orang kalau denger suara saya yang tadinya sakit jadi sehat. Penyanyi cuman lo doang yang aneh, organ taruh di mulut. Ngawur. Ngawur. Ini bukan organ, ini namanya harmonika. Gue pengen bikin masakan. Masakan apa kira-kira? Yang cocok buat penyanyi model begini. Ini masakan Itali, spaghetto tonggos. Itu bukan makanan, yes. Hah? Spaghettosnya Itali, tapi tonggosnya itu. Itu bukan dari Itali lagi. Gue kan ini masakan Itali ngeliat suasana. Kalau misalnya orang menghina orang itu namanya. Nih, Coba lu panjat. Emang ulet saya. Ya sama lu. Gini nyeng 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 nyeng. Ini gue pengen bikin nanti. Saya minta itulah. Apa? Minta apa? Apa namanya? Yang belum. Hah? Yang belum. Diam kul kul kul. Banyak jangkrik nih kul. Lu kagak cocok makanan Itali, lu pantasnya batu bete lu kecapin. Batu bete. Batu bata. Bata yang tebel bete, batu bete. Bete. Batu bete, batu bata. Doyannya apa? Situ kalau Biasa. makan. Bibir saya ini omnivora, pemakan segalanya. Pemakan segalanya. Tante. Ini. Mbak baru ngeliat wajah kayak gini. Kan ada di majalah. Luar binasa. Biasa. Komeng ini siapa? Loh, penyanyi. Ini Tukul. Tukul. Dia pernah nyanyi di dasar laut, penontonnya ikan teri. Pantesan di Ya. pasar banyak Nih. sekali ikan teri pada mati. Jadi tante mesti tahu, ini nggak diberanakin, ditetesin mayam. Ya ampun. Ya. Aduh, Kenalin dulu dong. Oh iya, kita belum kenalan. ya. Renaldi. Iya, ini apa nih maksudnya? Nah, lu penyanyi. Tante gue lu ngasih nama yang bener. Tukul, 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 tukul. Gimana itu? Tukul. Buset. Kena gerimis. Ngomong-ngomong gimana Komeng? Katanya kamu mau menciptakan musik. Ini saya udah Lagu-lagu yang nyiptain. baru. Oh, udah apa lagu judulnya? Bibir Trenggiling buat ini. Nanti nyanyinya di kafe tante. Oh. Opi ikut main juga. Oh, jadi apa? Opi megang jemuran. Apa judulnya, apa judulnya? Bibir Trenggiling. Yang tukang makan semut dong. Iya. Oh iya. Iya. Yo, Lagu ngomong. bibir Tante mau kemana? Tante harus ke kafe. Biasa mau ngecek. Ya udah, tante kalau mau berangkat Suka bikin masakan Hati-hati. spaghetti ya? Oh iya dong. Bumbunya apa bumbunya tante? Aduh, kamu mau ngetes tante? Ah. Gampang. Bumbunya Bumbunya spaghetti Iya. dari Italiano. Kacang. Terus Eh, lu pakai jangan cabe, ngewein tante gua dong. Pakai Eh, air siapa? limau. Nggak ngapa-ngapain. ngapa-ngapain gimana? Nggak ngapa-ngapain Ya dia. udah deh gini deh, tante kemudian udah janji takut Iya. ntar orang-orangnya pada pergi, tante pergi dulu Iya. ya. Baik ya? Iya, iya, Jaga Tante. baik-baik ya. Ya. Tolong, tolong yang kayak gini dilestarikan. Iya, ya. Tante. Tante. Eh, Nah, jos. Penyanyi. men. temen gue mau minum. Oh iya, Lu iya. sediain minuman. Minum Tunggu ya, tunggu. Ya kan? Jus kecap. Beli. Jus kecap. Iya, tunggu, tunggu. Ya Saya kan? ambil deh. Iya. Tunggu, sip. Pohon rubuh lo jus, kasih dia. Ya. Oke. Oh, my love. My darling. Lu nyanyi lagu setan datang setannya. Jangan nyanyi, jangan nyanyi. Lu ngapain sih lu? Situ nyanyi keluarnya laron, kecoa. Sana. Eh, lu sono kantor lu di sono ngapain lu? Begini, Mas Komeng. Apaan? Maksud kedatangan saya. Dan Mas Koki. Kan tadi sudah. Masih gitu, masih gitu, masih gitu. Ngapain? Maksud kedatangan saya Ada apa? tidak lain dan tidak bukan Apaan? adalah bukan. Lu yang benar ngomong. Eh, Lu ngomong. gua panggilin Jin Kartubi nih. Emang ngomong yang spesifik akurat. Apa? Apa langsung aja? Saya mau pinjem motor. Iya, motor. Masa motor naik motor. Eh, lu nggak pantes naik motor, pantesnya naik sendal. Lu naikin tuh lu bawa lari. Lu ngapain naik motor? Lo saya kan pengen sama yayang saya. Nggak pantes. Nggak gua kasih, nggak gua kasih. Eh, shh, jangan digini ntar somplak gelas. Lu pakai apa kek? Pakai apa, Men? Ntar somplak gelas nih. Nggak apa-apa ini, Dek. Nggak apa-apa. Ini dari seng, dari seng. Apaan sih ya? Shh, udah. Sekarang nggak gua kasih pinjem. Wah kalau nggak pinjem motor, Lu pinjem apa? ya? duit. Bu, enak aja. Pacarnya Gua masa temen gua jual, nggak ada. Enang Beli. mana dijual? Gue kan pacaran. Minjem motor nggak boleh. Gue minjem duit. Masa nggak boleh? Ah, buat apa pacaran lu ngaca di mana? Ngaca di bohlam lu. Pacaran, pacaran. Apaan tuh? Sudah. Wah, muka gile bener gua lu kata setan. Bangun-bangun ada apa sih lu pada ngerungkut begitu? Bangun. Ayo sini ada apa? Ada apaan? Anak ben takut sama setan. Lu beranak di rumah sakit, makanya beranak di kebon. Jadi nggak takut. Kuntilanak, beneran. Ada apaan? Kuntilanak. Wah, kuntilanak, kuntilanak nggak usah takut lu bacain mantra. Gimana mantra? Mantranya kan banyak, lu bacain aja bun bun bek, bun bun bek, bun banana lembek. Iya, bacain lagi lu angkat pale temen lu tak tak bar tak tak bar pitak lu lebar dia lari. Nggak usah takut. Minum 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 minum. Ame gitu Kali temen kali temen jangan-jangan tuh. Kurang nih. Empat. Kurang. Anak band bibirnya biasa nyampur. Ayo minum sini di bawah nih. Nggak usah takut. Ada setan. Hei. Ya, pada berlarian. Ada apaan? Ada apaan sih? Kamu tuh bikin susah we ya. Bikin susah apaan? We itu lagi bulan madu kala-kala. Lu panggil we jadi we nggak jadi bulan madu. Ini order, Pak. Saya suruh cari apa namanya yang tukang usir setan yang kumisnya becere sama bibir. Disuruh cari. Lu jangan kurang ajar sama we ya. Ini persyaratannya gimana sudah? Iya persyaratannya Jadi itu studio ada setan ya? ada setan di studio. Ah, tahu sendiri. Saya ngelihat sendiri. Sereman nama lu, eh? Sereman setan dikit. Ya, syarat-syaratnya udah ada syarat-syaratnya Pak. Antara lain Apa aja? Telur. Terus? Iya, telur. Telur bebek. Oh. KTP fotokopi. Surat keterangan adat istiadat baik. Iya, taruh, dukun apa pegawai kelurahan? Lu tuh orang bodoh, itu harus betul. Itu kalau nggak itu nggak bisa. Ada lagi rokok itu lisong. Waduh, lisong nyarinya di mana lisong? Ya, Pak, nggak bisa. Hah? Apa ya? Waduh, kebeneran. Iya. Lu orang baik juga ya. Makan bangke nih. Jangan gitu. Ini bagus, tapi kecil kurang panjang. Itu lu nggak bisa. Ya, nggak bisa tuh. Ini kurang panjang nih. Nggak bisa, kurang panjang. Mulutnya ke supermarket apa aja deh. Lu nggak bisa. Ntar keluar lagi kali, Pak. Oh, enggak bisa. Itu mulut tarang. Itu kurang panjang. Kalau itu panjang itu bagus. Waduh. Tuh. Tungguin lagi, Pak. Nggak ada. Hah? Nggak ada. Nggak ada katanya. Nggak ada. Iya. Nggak ada. Opi, lu lihat itu ada yang jenisnya sama dengan ini. Coba kamu cari aja, pasti ada itu ya. Anak cucu mbah. Ini jalan ya. Bayar tulisong. Kalau enggak gue jenggut kumis lo. Kasih Opi, kasih aja. Nih. Kasih aja. Nih. Kasih. Terima kasih.